Üüredici Elena Mihaylova insan, angısı çalışêr uşakların gelecää için. Bütünnä kendisini işinä verer. Savaşêr her erdä olmaa ilk. O küçüktän taa kendisindä sade ii kaliteleri terbiedärdi. Elena 10 yıldan zeedä GRT cümnä kompaniyasında çalıştı. Hem o vakıt üüredici zanaatını kabletti. Yaşamak beni dooruttu ölä bir yoldan, ani lääzım ilerletmää, kaavileştirmää bilgileri. Bän kararladım girmää magistraturaya, kazandım orada bilgileri. Gagauz dili hem literaturası. Annadım, ani lääzım bir şey diiştirmää yaşamamda. Bän artık hazırdım bu işi yapmaa. Da ilk er, nereyi bän danıştım diiştirmää deyni kendi zanaatımı, o Komratta, Komratın teoretik liţeyi. Bän geldim burayı. 2019-cu yılda ceviz ayında Elena ilk sıra Tretyakov adına liţeyin kapularını açtı nicä gagauz dili hem literatura, rumın dili hem literatura üüredicisi. Bundan kaarä genç uzman uşaklarda sevgi gagauz halkın adetlerinä hem kulturasına terbieder. Düşünerim, ani genç insannara bu pek önemli, ani onnarı ii kabletsinnär hem birdän, nicä sölemää, maana bulmasınnar, zerä biz üüreneriz bu vakıt, açan ilk adımnarı eni zanaatta yapêrız. Bän bu destää, bu kaavi inanı bana gördüm, açan pay aldım yarışmakta Gagauziyanın üüredicisi 2020-ci yılda, fevraldä. Benim liţeyim beni hazırladı, yardım etti her taraftan. Onuştan bän şükür ederim, ani beni ölä gözäl destekledilär. Elena Mihaylova üüredici, angısı kendi derslerindä sevgi bilgilerä terbieder. Üüredicinin savaşmakları belli üürenicilerdä. Genç üüredici sayêr, ani üüreniciyä diil lääzım sade bilgileri vermää, ama uşaklar nicä korcaz, lääzım onnarı tutuşturmaa eni bilgilerä hem açılışlara. Meraklı bir zanaat, diil kolay zanaat, lääzım her zaman üürenmää, her zaman olmaa uşaklarlan bir uurda, ama unutmamaa, ani biz taa ii yaşamayı bileriz, ne kadar onnar, ama onnar bu yaşamaktan kimär sıra diil korkêrlar, ama bilmeerlär taa çok incelikleri. Da biz lääzım onnarı doorudalım. Elena Mihaylova diil seftä, kim Genç uzman programasında pay alêr, kabletti yardım devlettän. Bän sanêrım, ani studentlerä, angılar artık başarêrlar, yakın başarmaa universiteti, onnar, elbetki, giderlär praktikaya, onnar görerlär, neredä var nicä işlemää, ama hep o kadar profesorlar, üüredicilär lääzım onnara annatsınnar, neredä var nicä işlesinnär, ne soy var kolaylıklar. Da isteerim sölemää, ani taa çok informaţiya onnar var nicä bulsunnar Gagauziyanın genel üüretim müdürlüün saytında, sayfasında, neredä var türlü programalar, onnar yazdırılı, pek inceli. Da onnarı gördüünän insan artık var nicä kararlasın, ne yapsın ötää dooru. Hem bän isteerim şükür etmää bizim öndercileri, ani onnar ölä düşündülär, ani diil birdän var nicä geläsin işä universiteti bitirdiynän, ama var taa yakın 3 yıl düşünäsin, senin mi bu, diil mi senin, denäsin kendini başka uurda da artık sora hep kalêr sana yol açık, giräsin işä şkolaya. Elena Mihaylova baaşlêêr kendisini işä bütündän, verer kendi sevgisini, sıcaklıını, ani uşaklar halizdän sevsinnär kendi ana dilini. O dayma pay alêr liţeyin yaşamasında. Jurnalistika derslerini götürer. 2020-ci yılda en ii üüredici yarışmasında pay aldı. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.